Ia le pa ia lasi se tatou atu pele o Samoa ai se foi le tino lautelo Yesu Keriso e ainga o le tua fatalofa ma famalo ia te o uma i le nei aso o tatou mafutai o le viinga e fafu ia tu i le tua malo le soifua manuia malo fo i le langi mama ia te o uma fapena o na mawina fo i le nei fo i live ia so mfua te tas vi ia i le tua ia e fatalofa atu i ta mama tutua tina matutua o se tatou atu nu o Samoa ai me se foi ia tama matina o le malose le nu ai me se foi le observo tulanga foi whanau se o i pepe mea e whatalofa atu mau wholofa atu i le suafo Yesu Keriso whatalofa atu foi hallelujah i paanga uma ale ministry foi i le ngata i nei Samoa ia o atu uma i mamau o lo umun mawina ma whanmulungoina foi ia taino pokalami ina ia whapena ona maua pere o ori marfia ia o le tulanga foi o le ola fina finau i le atua i pokalami foi o lo whapena ona aruatu i lea aso ma lea aso ia o le viinga foi i le tua whatalo whatuai le ainga o le tua i le suafa man malo Yesu Keriso whatalo whatu foi i le sunga i le whawhengainga ia ke le menge ai mese foi le whatua ia emi ia mali mafutanga foi Brisbane Australia ma le ainga whatalo whatu foi sunga le awao ma le whatua ma le mafutanga i Nipsira ia mese foi nei Samoa i ia le tua o tatou whiroai o le alofa le tua lea o tatou mafuai o na tatou whapenei ia o le viinga e foi atu i le tua ia o tulanga masani lava haleluya ele o se tulanga foi lea o le awhai e whatau ia so mafua a o le nau tainga lava ma le mungoonga lava ina ia whapenana ma o lunga le suafo Yesu Keriso ma o lunga le viinga o le tua i so tatou tulanga e le ngata le launga ina le awhiongpa ia le tua o le alanga se tulanga o lo whapena ona e whatino ina ai i pespesenga o tulanga masani o lo whapena ona tau alanga ina ai le suafo Yesu Keriso ia o tulanga lava na ina ia whapena na mo lunga le viinga o le tua a ia whapena ona tupu pea o tatou wolo whatutua i le tua i le aso ma le aso ia mai le aso na nafi foi i le sauninga leo o mai foi le aso mfua ia o le amalava ma le whamoemoe ia o le utufia pea o i tatou i le ngata i lo tatou whanamolongo i pespesenga whaneanganga ia o le awhiongpa ia le tua e whapena ona whaawawo au ina i pea lau savalinga se ia uria foi le pula lofo tama i le asau mana nei ia maso foi pokalami a whapena ona ma vavala lata le lua mafutanga mala ia foi mafutanga ma le tua vi ia Yesu Keriso i le nei afiafi ia o le awhai talo e whapena ona amataria ai ia pespesenga ia mari ma viinga i le tua i le nei afiafi haleluya tamai ia na ufio fo ia tuntuma watu le viinga ia te oe whaafutai tele lo matou utua le avanoa o matou maua whapena o na matou o mai ai e whawhiawhia ia te oe ele o le tangata ele o le whaifeau ele o ai lava o matou whaatino ina o oe o matou utua ia maua lumalo viinga tama matou whamoemoe mwhanangolago i le galue alo wangaga pa ia i lau whaunga whaua lunga ia te matou whapena ona e whaungaina o i matou me whaingaruenga ia ala whanangolongo fo ia lau whanau i le nei afiafi tama whapena na maua lunga ilo viinga tama fisoso ani mai amatalia o matatonu whaiwina i lau fio le whainga viinga pespesenga lau whanau tama
ia whapena fo ia tumutunga watu vi inga ia te o afu ina ngā whana lave ma tu te whatunu ina le mana o suafa Yesu Kiriso au le vi inga fo ia te oi ona o Yesu amen ia na ia fiafi ia ora whapena ona tatou amata fo i inga e tua ia ona au e fo ina ia i se whamarosi fo i mai la fiompa ia le tua ia papena ona ule lava o pe tula i pe safai o le alava ia ai falongo mai mana ia lo falongo vi ia le li ia ale le foi lo falongo e vi ia le tua praise the Lord Deus no rock, esse já se tu sama Yesu. O punar que se ora apenas tá de especial. Aleluia. There is no rock, there is no God like our God. What a name, worthy of all I praise. The rock of salvation, I can remove, moving the sound true. There is no rock, there is no God like, there is no rock, there is no rock, there is no God like our God. No other name, worthy of all. And again, moving yourself in faith and truth. There is no rock, there is no God, there is no rock, there is no rock, there is no God like our God. No other name, worthy of all I praise. The rock of salvation, again, remove. There is no rock, there is no God like rock of ages, rock of ages. Jesus is the rock, rock of ages. Jesus is the rock, rock of ages. Jesus is the rock. There is no rock, there is no God. Listen to somebody, Olo suava, e si lava. E papa ore olo la tana, tu ma e li lava. Listen to somebody, listen to somebody, listen to somebody. Olo suava, e si lava. E papa olo la tana, tu ma e li lava. Listen to somebody, listen to somebody. Olo suava, e si lava. E papa oe, olo la tana, tu ma e li lava. Listen
Hallelujah. Famai o por pese na ele ai se tasi tu tusa ma Yesu. Awa o ia na o mai ale ona tanga mo i tatou. Ele ia o mai e lava se tasi. Ele ia lava se tasi po o ai lava se tangata mo luma. Na ia o mai ale o tanga e o fo ia perfecta ma tangata o le tua. La tu te ia o mai ale o tanga o na o Yesu Kristo. Na ia o mai ale o tanga mo i tatou lea o tatou manui ai. Hallelujah. Awa o ia o le papa. Hallelujah. O le olo maulunga. Vi ia Yesu Kristo. Praise the Lord. Yo peseda da uswatu tatu te fafitai ta mai lo na lofa fafitai lo na ngalei fafitai lo na famaoni fa penana tatu pepese ai o lunga vi inga o le tua.
o lo soifua ia tatou te whatutua ia te ia o lo tatou whawhitaina ia te ia ona o le tele o mere le mea mātango fie o ia whaia mo tatou i ngata le aso nei maaso o te a maaso foi o rumanai e apile lofa tama e vi ia i le tua hallelujah. Matu ia pese whapena o na tatou vivi ia i tua ia te me whapena o na si atu au si atu lima i le tua tatou whapena atu lo li samu ia o wao tatou marumaru e whapena o na fia fio ai o ia marumaru leo tatou tino o tatou loto o tatou maru e fia mafutai o ia hallelujah. Praise the Lord.
Tahu aku
Praise the Lord. Ya whaftai nai. Tato wali o Yesu Keriso. Ile mawalunga tauranga na ia o sia nunga sa tauro. Whapena o na whamangaru nai. Tato wang sala. I tangata la lea. Wa ofo na ola. Wa ofo na tangata. Wa ofo a toa. Ya mai ya ilona tino. Anganga. Mani mafo whapena o na ofo i le tua. Lea la whapena o na au ai. Le lofo Yesu Keriso. Sa na maliu Yesu mole la rolangi uma. Ai le whapea wa maangalo ai le rolangi. Nga o le whaamawalano o whatutua ya Yesu Keriso. E whapena o na whaamangalo ina Yesu na nangasara. Praise. Pefo na whaamarusi lea fiafi. E pupu wa whaamarusi o le Yohane tolu o le whai upo tolu. Whai mai o le whatutua i le alo. Wa ia te ia le ola e whaafau. O le whatutua i le alo. E lo ia te ia le ola. O le tō sao le tua o le tū maule i una lunga. Manino le i le au mainga lava e Yesu Keriso le tū langa o le whatutua. Le o tātou loa o le whatutua o le whaanamulango lea i mea o tātou whaamoemoe o le mauti noa mea le o aia. A lea ia mani mai i le whaona. A whai te whatutua mai a tea o Yesu Keriso lea. O lo o ia te oe, o lo ia te au. Le o le whaavau. Ai a whai e lea ai. O le tō sao le tua o lo whapena o na ilunga o le tangata lea. E tu sa lava pe whai mai o tātou o whaolaina. Talia Yesu e iei atai me tātou te soromuri ai. Ma tātou o ese ai. Mai i le mamaru o le tua. E whai mofia lava o na toi nofo le tō sare o le tua. Le tō sare o le tua o lo whetalai ai le upo le tua. O le tua te le vavelo na lofa. Ai te ngese lona tō sare. Tō sara lea e le eisesi o i tātou e whapena o na malamalama ai. Se iwa ngā le tangata o whapena o na uma atu le leo langa ai le tania ina Yesu e li whaamawalalo e li saramo. Ia ftoa ai loana ia le tō sare o le tua ina ua le ausia le o le whaavau. Ai amu ia i tātou, o tātou whaalongo i lana upu, o tātou whaamawalalo, o tātou whapea atu, Yesu Keriso, o te whatuatua ia te oi, o te mana o ave ese le tō sā, o le tamā i lunga ia te au, wa o te le ngā whatia, o te le mawhaia, ai, o le oli leo tātou loto, o na o le manino le au mainga, e Yesu Keriso, o lo ia te oe maa e o lai whaamawau pe a whai e te whatuatua ia Yesu Keriso pe a whai e te malamalama i loa tua lea e te auna iai whameila ia o le matapu o mua lawa le whengaria i ane o le whai posfuru whamea o lato uma o e na talia o ia ma whatuatua e lo suafa whameila ia o ia a vatu ane manuia lea e le ngata rawa e wha ia te oe le o lai whaamawau ai whai mai wata ua i tātou o le whanau o le tua. Tana noa fōi ia le evangalia a le apostolo fōi o Ioane i tūlanga o le whanau o le tua e le toi whaia le angasala. O le whanau o le tua e le whapena o le toi la tanata mai ai le angasala ona ea. Ona o leo o tātou talia o ia e vea maali i mwhaola. Usum tu whawhine le ia fiafi o le talia o Yesu e ese e tō sāo le tua. E le ala le whaamawalano o tātou motu, ma tātou whapea atu tamā o haure nei o te whatuatua i a te oe. I le ala o Yesu Keriso, lea wa fō ina mai mo i mātou. Ia le tua tamā e fō i atu mtuma watu le vi inga i a te oe, whawhitai le leia fiafi o mātou pena o na whaiwina o vi inga, ma pespesenga fō i leia fiafi, ia upu mai lau a fionga whapena o na utufia i pea i mātou whaawau ina aino mātou savalinga i le ngata le nei aso maso uma no mātou mola ina ia whapena na mātou tau nuu i le whaamoe moe uma le esaunia e ala lea i lo mātou savavali ma le whatutua i a te oe a wawa mātou loa wale o iai le to sao oe tama i lunga ia i mātou o lo mātou tau whai o lo mātou whiunau e ola e whawhiawhia i a te oe i le ola matau ma le ola whapa i eina vi i a oe o mātou tamā whawhitai lau a fionga o suru i o mātou vai ma le mala malama
yo mato wala vi ia oero mato tamafa manuia tino la tero Yesu Keriso ale ngata fo ya inga o le tua ai mise foi ia la tau foi fa penao na muri mawina ndipo kalame tama fa fitai lo mato tamafa manuia so mato tunu o Samoa lo mato tua fa manuia tama ile fiafi fufuala fiamu mise fainga manolo me foi ile fiafi taimi ai mato se va nga foi ila tau o fa penao na fa una bia fi au nga bia ia fa pena na pa ia pa ifo lo fa macha fiero mato tama o lo mato talo le tama fa lo mato loto mato la vos fa na o sala se ma le ato to atel tai fa mo tama fa manga fa mai mato ono lo swafa Yesu o mato wole va au tu amen amen ia Samoa ia familia le tua tatu toi fedoa ifo ile kulia lofa o le tua ila somfua praise the Lord.